Buongiorno. En el video de la semana pasada hablamos sobre el agua, que era el mes del mar, mayo, y lo importante que es cuidar el agua, y dijimos que íbamos a usar los sonidos del agua para acompañar una canción. La canción que les dejé al final de la guía, que tenían que escuchar y aprendérsela un poquito, para poder cantarla y acompañarnos con los sonidos del agua. Y para eso hoy día nos acompaña Nessie, que es un monstruo que vive en un lago, en un país muy lejos. Así que Nessie va a estar con nosotros. Entonces, primero en este video les voy a enseñar cuáles son los sonidos que vamos a ocupar para acompañar nuestra canción, en qué orden los vamos a tocar y finalmente vamos a cantar la canción correspondiente con los sonidos incorporados. Pero antes de eso... ¿Se lavaron las manos? Espero que sí. Yo me lavé las manos. Y Nessie se lavó las manos. Por eso las tiene así, porque ya se las lavó. Y otra recomendación... Para hacer la canción deben usar ropa cómoda, que se pueda mojar, no gastar el agua que vayan a usar y tener cuidado de no mojar las cosas que están alrededor. Después de esos consejos de Nessie, vamos a ver cómo lo tenemos que hacer. Para poder acompañar nuestra canción vamos a usar los siguientes materiales. Un mantel o algo que cubra el lugar donde vamos a trabajar para que no se moje. 2 vasos, idealmente uno más grande que el otro. Una bombilla. La que yo tengo es de plástico porque la tengo hace mucho tiempo, pero ustedes deberían tener de papel, de las que venden ahora, para ayudar al planeta. Hashtag cuidemos el medio ambiente. Y por supuesto agua. Yo voy a usar de la que me quedó del tecito de antes. Con estos elementos vamos a hacer 3 sonidos. El primero, con la bombilla y el vaso con agua, vas a soplar en diferentes lugares. Si soplas arriba del agua, o sea, muy cerca del agua, va a sonar un poquito más claro. Y si soplas más abajo, va a sonar más profundo. El segundo sonido que vamos a hacer es pasar el agua de un vaso a otro. Y el tercer sonido que vamos a hacer es cuando tenemos mucha sed y por fin nos tomamos un vaso de agua o algo que nos hidrate y hacemos... Y esta vez sí pueden hacer sorbos mientras toman agua, porque también es un sonido. ¿Aló, mamá? Ahora sí puedo sorbetear el agua. Y ahora vamos a agregar estos sonidos a la canción que les envié la semana pasada. Los sonidos van a ir en el siguiente orden. Primero, cantamos el coro todos juntos. Segundo, cuando suene la estrofa, el coro es agua que ahora, bla bla bla. Cuando suene la estrofa, vamos a hacer 4 veces burbujas en el vaso. Una arriba, una abajo, una arriba y una abajo. Así. Luego vamos a cambiar de vaso del agua 4 veces también. 1, 2, 3 y 4. Y al final vamos a terminar con... ¿Están listos? Aquí vamos con la canción. Acqua chiara, trasparente, di salute, gran sorgente, sei la culla della vita, della sua storia infinita.
principale componente di ogni essere vivente. Tu sei liquida o gassosa, ma comunque sei preziosa. Bianca, solida, zaffari, dove son climi polari. Sei nei fiumi, sei nel mare, ti fa il sole evaporare. Acqua chiara, trasparente, di salute transcendente. Sei la culla della vita, della sua storia infinita. ¡Excelente! Muy buen trabajo acompañando las canciones con los sonidos del agua, utilizando los elementos que dijimos en el video y, muy importante, sin gastar esa agua. Yo reutilicé el agua que me quedó en el hervidor y ustedes si no tenían agua que reutilizar, pueden usar esa después para tomársela y no desperdiciarla, no botarla al lavaplatos o al lavamanos después de usarla. Tómesela si es que está limpia o úsela en otra cosa. Y bueno, eso fue todo por el video de hoy. Espero que se hayan entretenido, que lo hayan pasado bien y que hayan descubierto los sonidos del agua. ¡Arrivederci! Los sonidos. Ah, estoy llorando. Muy bien. Bleh.